Ine ndine Patricia, ndisanabwere kuno ku African Enterprise nali hule ndimayendayenda. Nkuyendayenda kwa ine ndinalinso munthu wokonda kumwa mowa, ndimaledzera. Ndili mwana makolo anga amandichitira nkhanza ndiponso amandisamalira bwino. Pa nthawi ina yake amafuna kundigulitsa ndipo ndinathawa. As AE, we started with a burden of taking out women from the streets, especially sex workers, and also women who are widows, but also young girls who have dropped out from schools. We started the project in our garage, that was in 2003. So later on, it's when we moved from our garage to our own house. To train them how to make dresses and other skills. So it is this where we train them for 6 months. So the kitchen, how to cook, I don't know how to cook. So I try to teach them about cooking. I try to teach them the word of God and to encourage them about prayer together. And now I see them to change. Ndakhalako ku African Enterprise College miyezi 6. Ndaphunzira zinthu zambiri. Anandiwuza kuti Mulungu ndi mpulumutsi wanga. Pano ndili wosangalala kwambiri mmene ndakhalira panopa. Ndapindula kwambiri pa maphunziro anga, pamene phunziro lina lililonse sindimalidziwa maphunziro akusoka. Pamene ndamaliza phunziro langa lakusoka, pamene ndibwerera kwathu ndikapitiriza luso langa lakusoka lakupanga bizinesi. Komanso tapindula zinthu zambiri kusoka, kupanga makushoni a mipando. That after 6 months, we give them a sewing machine so that they can work with these wherever they may be. Mawa ndikunyamuka ndikupitanso ku nyumba ndikubwerera. Ndili wosangalala kuti ndikayambanso moyo watsopano chifukwa ndaphunzira kusoka. Ndilandiranso machini. Ndipo ndikatha kuthandiza tsopano mwana wanga pandekha. Ndikakhalanso ndi bizinesi yanga. Ndikamaliza maphunziro anga akusoka, ndikapitiriza bizinesi yakusoka, komanso sukulu nasira panjira, nasira standard 8, ndikayambiranso kuphunzira sukulu. School fees zikatuluka m'machini omwe wakusoka. Tine Winnie Adamu, amene ndinamaliza, mmodzi amene ndinamaliza maphunziro anga osoka kwa African Enterprises. Ndisanapange sukulu imeneyi ndimasamala banja langa, koma ndimakumana ndi zovuta zina. Ndipo nditaphunzira sukulu imeneyi, tsopano ndinalandira makina amene akundithandizira zosowa zanga. Ndimasokanso zovala za ana amasiye ndi anthu ena amene ali ovutika. Pologalamu imeneyi yasintha moyo wanga waukulu ndipo ndikuthokoza African Enterprises.